Чӗмсӗр чикӗсене ҫӗклекенсем ятпа кӗнекене 87 аса илӳ кӗнӗ. Вӗсене Шупашкар шкулӗсенче вӗренекенсем пухса хатӗрленӗ. Кӗнеке 300 экземплярпа тухнӑ. Малашне вӗсем шкулти вулавӑшсенче упранӗҫ. Когда ты видишь эти окопы глубокие, ты представляешь, как эти люди своими силами, лопатами выдалбливали холодную промерзлую землю. То есть они осознавали, что они делают, зачем они это делают. Это, конечно, большой труд. Нелли Кириллова Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӗренет. Иртнӗ ҫулла вӑл Канаш районӗнчи Шывпуҫ ялӗнчи Раиса Матвеева патӗнче пулчӗ. Ӑна 1941 ҫулта 15 ҫулти хӗре Хусан чиккине чавма Тӑвай тӑрӑхне илсе кайнӑ. Хӑйӗн аса илӗвӗсене кинеми Неллие каласа панӑ. 11-мӗш класра вӗренекенскер чикӗре пулни, ӑна ҫӗклекенсемпе курса калаҫни чуна пырса тивет тет. Вӗсен паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхех асӑмра хӑварас, тӑван ҫӗршыв историне тӗплӗнрех вӗренес, паттӑрсене тивӗҫлӗ пулас туртӑм татах та ҫирӗпленет. Нелли Кириллова евӗр хастарсем 40-мӗш шкулта татах та пур. Сумлӑ та чыслӑ ӗҫе Сӑрпа Хусан чиккисене ҫӗклекенсен паттӑрлӑхӗ проектпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланӑ. Унта Шупашкарти 39 шкул хутшӑннӑ. Шкул ачисем чикӗсем ҫӗклекенсемпе тӗл пулнӑ, ҫырса ӳкерсе илнӗ, архивсемпе музейсенче ӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Сергей Копеев.